tabungni borok swkangni thanai salo je social media nukmani karon hingke kaisa khoroksa tuma para ang pokthanga abo mane abo swkal hnoi jebabe chini tiprasa kijing tiprasa buthalaimani o bwrino butharmani palkhe para bosti butharo hnoi mane o nokphang bwsai sai khnari mani hingke obo chini bororokni naidi chini bororokni bwswk mane ati chaya wngtong chini bororokni bisingtwi swkal mwtai hwnwi tabukbo bisas chalaikhu obo ondo bisas rokno chini bororok tabukbo onek bisas chalaio naidi chini bororok tamni hingke obo kaisa sia swklaio do karon hingke chini bororok swkal mwtai nini mwtai tongo mwtai kriya swkalbo tongo haifano nung ang bo khlaio hnile bono samung kotor khlaimano nung khaio hnile bono samung kotor majra bermano palkhe hingke para bostini borok obo haike khlaiwi jemon swkal hnwi o butharmani no twiwi belai khenio mane abo hairok chini tiprasani culture rogo nukjago karon hingke obo belaino chaya belaino wansuk naidi khajani thakte bukhukchong chini borok swkal mwtai hwnwi tabukbra sia tongkhuba chini borok tabukbra swkal hnwi obo haike buthalainani obo haike toktalainani kaisa borokno romwi kunu proof kwrwi porman kwrwi bo khaimani le tamo porman tongkha bo khlaimani mo phonano o chakha mo phonano obo hai khlaikya obo haino thangwi haya khlaikya hnile tamo porman tongba hingke bono naidi o porman o jattho obo haike samung khlaiwi chini borokni bisingo swkal hnwi buthar paio hakoro phop paio naidi para bosti kebo sayawi obo hai khlaio kintu aboni bagui nang thaisa thaini dukho nangjagmani bagui sanani bagui badyota jonok tamni bagui hingke obo hairok chini borok sia tabugo belai kheno achaio karon hingke sia chini borok siani bagui obo haingo karon hingke tabungni jugo jeng machaya hnwibo aswk hinui maiya jeng tabuk tam karon hingke obab kwrwi jani samung khlai chanaibo chakri khanai bai soman nini rabar dai chanaibo chakri khanai bai soman hingke jeng machaya manungya agini din obab thepung thaisa khagwi phaiwi obo hai thepung no chawi din laifuru ofuru rogo hingke machaya wngwi phano bo swkal khlaio mangso bono bogwi rikha hingke bo machao mwtai wngwi hnwi hinnani hingke khajani thakte bukhukchong nainai obo hairok jinis tarokno chini borok tabukbo bisas khlaiwi obo hai gotna khlailai tongo hingke abo bo jaga kalaikha nainaila bo jaga kalaikha nainai abo bwswk kotorma majrao thanglaikha nai jeng wansukna nai wansuk thai tongo kaisa o jagao jeng tamno jeng wansuk laiwi jeng kaisa borokno langmano jeng swnamnani bahut kothin jeng kaisani borokno bohai o borok hai jeng mannani bahut kothin obono jeng wansuk laiya langkano swkal mwtai toktalaio buthalaio twmang laio atwimang nini sal phaikya hingke obo hai mangse karon hingke tabukhe naidi hakoro se bo phobwi butharwi laisu hingke swkalle nung tam porman nukhaba swkalle nung tam porman bo khlaio hwnwi tam porman tongba hingke obo hairokhe khlaiwi tabuk bini khe langma choi thangka hingke khajani thakte bukhukchong wansuk naidi jemon obo haike bono khlaimani bono bwswkte bui togwi butharkana hingke obo hairok belaino chaya klaio karon hingkhe tamni bagui hingkhe chini tiprasani bisingo obo hairok nini tabukbo swkal mwtai no bisas khailaio mane je borok bisas khlainai rokno ang obo rokni kokno sao karon hingke obo hairokno pura ondo bisas rokno abo tabukni hingke online ni juk opti rokno jeng agini osai tochai rokni jatir jarokno jeng abo rokno bisas khlaiyawi jeng mwtai to kombes tongo mwtai kwrwi hinmaya hingke khristan mani naikhe khristan janjani mani abo janjani folio hingke mwtai tongphano obo hai swkalok hnwi ondo bisas bono majra berwi bono obo hai samung khlaidi bono obo hai khlailaini hwnwi para bosti je jagao bongni ang nukmani para bosti je jagao talangwi thangwi jebabe hor talangwi mane bono o bwrwino talangwi butharmani obono twiwi belaino khnanani lasimo sisa tei wansukmani onek tam hinen bono sasinan bono hingke naidi chini borok sidi kicha sijadi
hingke sia hingke जों siani bagui se obo haiyung layo जों tini luku palno chini borok khoroksa ang phanungthun nung phanungthun khoroksa nung saijung luku palno nung paiya nung khalaike bo khalaijaknai nung bujakhe bo bujaknai nung maisariya khalaijake bo maisariya no ongnai hingke nung para bostio nini satpara hnoi nini gram khamani obo nung bono bonchito khalaike bo bonchito no ongnai hingke naini je khajana takte bukhukjong norok obo hai khalaiei jemon o sekangni o miani je thangmani o gothonano tui belai kheno mane abo wansuk thai belai kheno babi thai obo hairokno chini borok majra kering thaiya no chini borok obo hai majra rilai sekang rogo kwbang mani social media rogono phaiei obo hairok sekal mutai hne khlai laima rok gulaima rok wala laima rok kwbangma jaga no nugo sekal bo tongui maiya haipano sekal tongphano nono bo masai tongoi obab tongoi nono botam nile obo haike khlaina ba hingke obo haike khlaifan si tongthun nung khoroksa borokno obo hai madar khlaike hingke belaino abo chini borokni thani wansuk thai tabu bong para bosti je jagao abo tam para ang pokthangka abo je parani bosti je jagao obo haike khlaimani abono belaino mane tabuk abono naitugui jemon tabuk o je samung hamya khlaini no naitugui borokno rutugui karna ngthun sabo khlaiya abo to parani bostini je jagao abo manjangnai salsa o majra kotorinai rok borokni thani majra kalainai khajani takte bukjong hingka ang bisi kok sana thangriya norok jaya tongkhana ka di hingke oboni bagui no ang o jemon sekal mutai hini bisas khaili tin borok wala laimani tabuk buthal laimasi nukchibo hingke aboni bagui no ang oboni bagui video khlainani bagui tini baidhota jonok wngui mane support ma khlaika obo hairok chaya obo hairok please ta khlailai di obo hairok belaino chaya belaino wansuk thai chini borok kaisani langmano chung sosai tuimeya kaisani langmano chung goi khain nar maiya chung hingke tamni bagui obo hairok khlainani ba hingke belaino sia khlaio obo borok je khlainai rok hingke nainai di norok khajana takte bukhukjong ang o jaga no ani kok sawi o jaga no paike sari kaham.